Wolaytta Sooddo Ambbaa Zoreta Keettay naa'antto yuusho tammantto ooso layttaa heezzantto gophphe konssonuwaa konssonido wodiyan Markkaatto giyaa keexxiyo oosoy ogiyan eqqidoogee zal"anchchatu bollan wolqqaama qohuwaa gattiiddi de'iyo gishshawu ha metoy pagalettanaadan hegaadanikka de'uwaa taalliya metuwaa birshshanawunne hara giigana bessiya allaalletu yuushuwan zoreta keettaa yarati qofaa immidosona. Projektiyaa konttiraatiya ekkidaagee miishshaa miidi biichchiis yaagiyoobaykka dees. Eqo komitee hegaara gayttidaagan ha'i de'iya hunetay ay malatii giyay eqqiigis gidenne Markkaatto zal"anchchay ubbay laalettiis, wolqqaa xayiis. Yaatiyoogaa hagee gudday xeelliyo kifiliyaara gayttidi zoreta keettaykka gakkido darajay diikko zoreta keettaassi qonccissiya ogiyaa. Asay oychchana koyiyoobati de'oosona. Asay daro yeemottiyoobati de'oosona. Asay metootiyoobati de'oosona. Dere asay. Hagaa oychchi ekkiyo sohoy baawa. Mikire keettay hagaa dere diriphphaa issitoo gidenna laytta naa"utoo heezzutoo tishshi gidaagaa shiishshana koshshees. Shuchchaa zoreta keettata minttiyoogaa ginaara de'iya pacay giiganaadan dere asay denttiyo dumma dumma lo"o aysuwaanne baaso dichchaa oyshatuyyo bessiya zaaruwaa immiyoogan beettiya metota pagalanawu ambbaa aysoy tishshan oottana bessiyoogaa zoreta keettaa yarati oychchidosona. Shuchchaa mikire keettay ha mikire keettaassi waanna mannashaa Irkinddiyaa qabaliyaa mikire keetti xayikko katamaa mikire keettaassi diya wolqqay leppiiddi biyo gishshawu katama mikire keettaykka asfetsaamiyaskka immiyo digaafeekka quxuxxiree kititileekka Hirkinddiya shuchchan diya mikire keettay eesuwan oosuwa gelana xayikko wolqqay guuxxi guuxxi bees giyagaa sinttanawu tanggoynne aqwaamiyaara way tukurete imettiyakko giyagaa gujjanaassa. Dumma dumma sohuwan de'iya oosuwaa kaalettiiddi de'iya ooso keettay bessiya haggaazuwaa asaassi immiiddi de'iyoobay tayyo erettenna. Ta kanchche gidenna dere haasayiiddi de'ees. Ta dere doorido asaappe issuwaa gidiyo gishshassi hagaa loyttada oychchana koyays. Aybissi giyaabaa gidikko daro sohuwan xeelliyoode tishsha oosoy oosettidi tishsha zaaruwaa asaassi imettenna. Asay daro waayettiiddi de'ees. Asay daro waayettidi de'iyoogaa oychchiyo sohoy asaassi baawa. Maadaberiyaa oditiyaara xeelliyaagan nu ቋሚ komitee simmi simmidikka hegaa kase biidi be'is. Nu loytti kaaluwaa doommiyorinne Omo microfinance woy hagee xeelliyo akaalee qosetaa doommi aggiis. Hagee nu miishsha, hagee katamaa oosuwaayyo pe'iya nu miishsha gidiyo gishshatawu hagaa heeraan tanggoy loyttidi eesuwan ehettiyaabay diyakko daro lo"o. Wolaytta Sooddo Ambbaa Zoreta Keettaa huuphe dere dooniya godattiya Taaddasa Talggoora Markkaatto giyaa keexxiyo oosoy ogiyan eqqidaagaa kuuyanawu kaalliyonne kaafiyo oosoy oosettiiddi de'iyoogaa qonccissidi hegaadanikka ooritiya pilggettan beettida acuwaa zaarissiyo oosoy seeraa maaran polettanaadan allaallee xeelliyoogeetuura issippe gidiyoogan oosettiiddi de'iyoogaa yootidosona. Markkaatto giyaara xeelliyaagan ha'i diya poloy keehi aliyaagaa gidana xayiyaabay dikkokka qaattay des. Ha'i qaaxxiyo hanotay des. Naa"u heezzu maabaran giigidi waaxettida yaw heezzu maabarati bantta giddon yaratakka oykkidosona. Oosuwaayyo qaaxxiiddinne biittaa ekkanaayyo ekkidi oosuwaa giddo gelanaayyo keehi ufayssa hanotan biiddi diyoogaa be'ida. Oditiyankka gidikko paccida miishshay simmiichchibeenna. Simmibeennaagawu ooni pacissiday giyo naqaashay demettiiddi diyo gishshawu qassi demettida naqaashaa godaykka pirdda keettan oyshettiiddi diyo gishshawu keehippe hagee oditiya zaariya citaa giyoogee keehi wolqqaama asaara lo"o lo"o xekkay diyo asaara de'iyo gishshawu pirdda keettaa pirezidanttee dees, pitiya xaafo keettaa gadaaway dees, poolisiya azaazhee dees, gabee giiraa shiishshiyaagee dees, miishshaa minjjiya keettaa gadaaway dees, sine migbaare ofiiseere dees. Daroy mucurettida asay uttiyoogaanne mikire keettan kaaletettiyaagaa gidiyo gishshawu hegaa xeelliyaagan keehippe naaqqi oykkidi oottidi sinttappe hagawu hagee des giyoogaa zaarana giyoogaa zoreta keettaayyo tankka qaalaa zaaraas. Huuphe dere doonantti gujjidikka zoreta keettaa ooso poluwaa xeelliyaagan zoreta keettaa yaratuppe denddida oyshatuyyo zaaruwaa immanawunne hara ambban giigana bessiya allaalleta giigissanawukka oottiyoogaa akeekisidosona. Afe gubaa'ee xaafo keettay attin 23 xaafo keettay dees. Hegee ubbaassi a oosoy oosoy imetti uttiis. Zoreta keettay xeesidi gamaggamees, mucuro zaaruwaa immeesippe attin eta oosuwan kushee yeddenna. Hara nuuni medhdhi oosuwaa oottiyoogaa medhdhidi oottiyoogaa oottidi. Sinttanaayyo zoreta keettaa aliyagaadan shiishshana. Ambban de'iya dere asaa metota birshshiyoogan cora asaa go'iyaabatu yuushuwan minttidi oosettana bessiyoogaadanikka zoreta keettaa yarati hassayissidosona.